Wénten ring liang prasama. Mrangkep! Mrangkep! Sigra-sigra kita anaké liang prasama sisian. Lalu, matur ané jani Nyai bareng-bareng ring Ida Dayu Datu, Lu. Lautang. Wah! Ratu, titiang ngojah tur sisia makasami. Napi mawinan Iratu ngesengin titiang mangda tangkil sané mangkin ring ajeng? Duaning titiang sampun wénten iriki, durus ring titiang paucapan. Karena ketalingan. Nah, ané jani Luh ké pamekas, sisian Ida Dayu Datu ajak makejang. Bébékan kukuh nyainé, dingehang pesan kénkén tel pawecanan Ida Dayu Datu. Mapan anda, mangké ana rakat ring pakarsa lokanan Dayu Datu. Mapan anda wecanan sira, I Wayan Buyar. Ah, nyraya kanti tekapsiran Dayu Datu. Nah, ada to mai penampilan madan I Wayan Buyar. Tunas pasuécan Ida Dayu Datu pang nyidang ja nulung ja, pang nyidang ja iku. Ada mana? Gunung Kawi. Kawi. Yan kita tan arep mulih kita, wus kita dadi sisian sira Dayu Datu. Ya, Datu Lo, jangan pesan kenal nyai deh. Sing nyai ngidang, dua dadi sisian Dayu Datu, enak hati deh. Bocor, magombrah, magambreng. Onyang alih pangéger di kita aja, onyang selek. Di ada gaé, onyang ilang. Sampun ora maju dulu. Wara-wara kita bersama. Kirang anu monatu, sisiané makasami kulo, matur-matur ané jani, nyai kénkén ngiring apa tusing, lautang. Ratu, tukang ngiring sisiané makasami, Ratu. Ida pariwarané. Inggih, titiang tinggal, Ratu. Ayo, mangedoh lawan sira sira Dayu. Bukapan titiang. Mapan wipraya ané wus raya. Ripanan yang nini Dayu. Pariwarané. Mangké, saking Ratu Nugraha, dan Subro Pakulun Ida Hyang Luga Bela, durus mamargi titiang sareng sisia makasami ngiring, Ratu. Atanian, atanian kita. Udah nih bangun. Ayo, nah bangun, jani, jani, Nyai. Keturi sira kapah. Oh, Dayu Datu lautang. Loh, nah, dini Nyai ngoyong, loh. Bareng-bareng ku ajak timpalan bukan. Atur uningayang titiang sané wénten ring pamuunan mangda tedun. Malih pisan atur uningayang titiang sané wénten ring pamuunan mangda tedun. Yén ten kayun malih bos-bos, pecalang duéné pacang menertibkan irika. Malih. Nyekala sira ring anak sira dayunan. Aksama. Aksama yéki Dayu Datu mokah ring sajeroning payogan Betara. Mapanana. Mapanana rakat ring pakarsa. Sira Hyang Betara. Aminta wara nugraha lawan sira Hyang Betara. Moga-moga kasidian sira pamintaning sun. Mapanana sira satru marikanan. Malih pisan atur uningayang titiang ring pamuun sisi kauh. Mangaran pamuun sisi kauh. Majeng ring jero pecalang sareng sami mangda menertibkan punika penonton sané mamanten ring pamuun sisi kauh. Sida jagat Gunung Kawi. Anadi pasilem. Duaning Ida Betari sampun tedun tan kadadosan wénten ring pamuunan. Mangkana pamintan sira Dayu Datu ring ngarep Hyang Betari. Titiang banget nunas pasuécan Ratu. Mangdané Ratu asung nugraha ring setiap titiang. Mangda prasida titiang mugang Gunung Kawi. Sing cekak anak titiang sané nang. Mabena, mabena, yayan iki pamitan sida dayu. Sadurung nyanmanira, icén cening ané madan panugrah, belahan pesan ané jani ningehang kéngkén kel. Sigera, sigera, yayat iki ranakina. Yayat iki sampun pawera keri kramanira sumara nugraha ring sira Dayu Datu. Ingat, ingat sami mangkin sira nugraha sira dewata. Tunggalan pesanane jani, Ida Dewane, ugat manira asung nugraha keduken Dayu Datu. Parama suksema, parama suksema, yayat iki sira pun Dayu Datu tekap sirang Dédé Batari. Yan hana tel wecana kenak. Tel wecana kaya mangke sira Batari. Sakémaon wantah suksemaning manah sané kakuring jagi Ratu, napi wénten pemul si Ratu malih durus titiang siaga margiang Ratu. Lah, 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 painga, painga Raja Dani yan sampun mangkana tel pawecana. Raja Dani, Palungguh Betara, yogang sira nanak ing nganika saking swarga loka. Inggih, Bu, sané mangkin yoga malih ring payogan Ratu. Yang pamit. Lah, lah, sigra, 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 ya, ya, iki Déwa Betara.